¿Sabías que el bruxismo no solo tensa tu mandíbula? Tus arrugas cuentan tu historia y tu rostro guarda emociones que no expresas. Según la medicina tradicional china, el bruxismo guarda ira contenida, frustración y preocupación. Aquí actúan meridianos de hígado, intestino grueso, estómago y vesícula biliar. Con Kinesiotape estético funcional relajamos la mandíbula, liberamos la tensión y equilibramos la energía. Este es solo un pequeño tip de lo que encontrarás en mi curso de Kinesiotape estético funcional.